está. Con esto empieza a generar tráfico masivo y revienta depende también del switch, del tipo de seguridad que tenga el switch y bueno, miles de cosas, ¿vale? Pero lo normal es que en una red normal la tumbe. Vamos a darle a control C para pararlo y vamos a borrar esto. Lo que está haciendo es enviar miles de direcciones MAC falsas y si el switch no está bien configurado, como es el caso de muchos switch, pues se llena. Entonces esto puede empezar el switch puede empezar a comportarse como un hub y entonces el resultado ¿cuál es? Pues tráfico por todos lados, posible sniffing y muy probable problemas de conexión. Es decir, con algo tan simple como esto puedes afectar a una red de cualquier lugar, ¿vale? Y como bien he dicho, si el switch está mal configurado.